A dyma ni nôl yn canol y brif gylch I weld yr bencampwriaeth gyntaf falle. Ond y bencampwriaeth wy'n sôn am yw tlws Robert Owens am yr ebol neu eboles blwydd orau yn yr adran A y flwyddyn hyn. Ie wir, felly mae'r enillwyr a rhai oedd yn ail yn ei dosbarthiadau yn cysadlu am y wobr arbennig yma. A dyma ni, y het wedi dios Barbara Green, dwi'n siŵr bod hi arbennig digon. Barbara'n Stiwardo yn yr adran ec, a dwi'n gallu gweld Barbara'n edrych I fewn I cylch yr adran A. Barbara'n dod draw wrth gwrs, Matthew Howells yn arddangos. Yr eboles arbennig yma, Rupera Charisma. Rhaid gweud bod Barbara yn tasgu to. Dim yr oedran ni, mae rhaid I stopo redeg, mae rhaid gweud. Ond mae'n dod, mae'n dod. Barbara'n emosiynol iawn yn gynharach, dwi'n siŵr bod hi'n emosiynol eto. Rupera Charisma wedi cymeryd yr bencampwriaeth am yr ebol neu eboles gorau y flwyddyn hyn ac yn cymryd tlws Robert Owens, Brydfa Friars. Nawr fel arfer, mae merch Robert Owens sydd wedi rhoi y cwpan hyn, y wobr yn dod i'r cylch. Hwn I a gewn ni weld. Ffrind mawr I fi, Sian Morris, Brydfa Friars, y diwrnodau hyn, yn dod I gallun, neu felly na, newn ni weld I flwyddyn hyn. Ie wir, ond diwrnod Barbara Green a Matthew Howells yw I heddi Rupera Charisma, ond heb yngofio'r un sy'n gil bencampwr blwydd hefyd, Danash Tickle Pink. Hi oedd yn ail yn dosbarth yr ebolesi iddo I Ashley Oldroyd a Dan Williamson. Oeddi a dangos, mae bob bencampwriaeth fel arfer yn byd cyffyle mae'r cyntaf a'r ail o bob dosbarth yn gallu gystadlu. A dyna beth sydd wedi digwydd fan hyn. Falle bydd gwellt ar beirniad rhywbeth oedd yn ail yn un dosbarth nag enillydd yn dosbarthu eraill. A dyma ni, mae'r charisma yn cadw I gael I ddangos yn y bencampwriaeth ach hyn y gorau o'r ebolesi neu adferch blwydd yn yr adran A hynny yw I Barbara Green a Matthew Howells, Rupera Charisma. Felly byddwn ni'n symud ymlaen nawr I dosbarth 11 yr ebol 2 flwydd. O, Barbara Green yn emosiynol tu hwnt, hi yw'r perchennog wrth gwrs, a'i phartner wedyn Matthew yn arddangos. Annwyl yn dwe, meddwl siwd gymaint. Gai hefyd fanteisio ar y cyfle I ddiolch I gwmni Greenlands Insurance Services sydd wedi bod yn noddi y dosbarthiadau'r Coleg Cymreig yma bore yma. May I take this opportunity to thank our sponsors in the Welsh Cop section, the Greenlands Insurance Services. Matthew Howells, enillydd Sioe Frenhinol 2026. So beth I ddweud? Real, emosiynol. Chymod beth, I chi'n ddau berson bwysig ofnadwy mae dyn ni Barbara fan hyn eich partner sydd wedi magu'r ceffyl, ond I chi yn glwm ar sioe yma o'r wythnosau cyn ac yn ystod wythnos wyt ti wedi bod ar Horse Hill yn stiwardio yn helpu bobl I gyrraedd. Barbara, I've never seen anybody run quite so elegantly from the Section C ring where you were stewarding when you saw that your homebred had won. But you've just explained to me, why is this award so special? The special is the Robert Owens stud trophy, and my very first foundation mare was bought as a 4-week-old foal from Bob Owens, and Bob Owens and my dad were very, very good friends. So it goes she's a 5th generation, so it's really special to me to win this, and I've always dreamed of winning the Yearling Filly class here, and I've done it now, so I'm delighted. And not just the Yearling Filly class, you went on to be best yearling then as well. Absolutely, and a half-sister, won the full championship here 3 years ago. So, it's 2 firsts and 2 specials in 3 years is something I just can't. I haven't got words. Well, I'm not sure how you're going to be able to go back to stewing, but I know I have to let you go. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi a phob lwc am weddill yr wythnos. Diolch yn fawr. Diolch.